Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. I ba daudaun ida-ne'e, i marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post, ita-nia bainaka, survivor husi kankru ninian, i oinsá maka nia bele survive husi moras ne'ebé nia afeta, nia prontu, ita-nia bainaka prontu atu fahe ninia esperiénsia, i nia maka irmã ka madre Maria da Graça Maia, husi kongregasaun SSPS. Bondia, madre. Bondia, bem-vindo. Mana Lita. Di'ak ka lae, madre? Ha'u di'ak, mana oinsá, di'ak ka lae? Ha'u mós di'ak, agradese Maromak, tanba ita bele hasoru malu iha dadeer-saan ida-ne'e. Graças a Deus. Sin, mana, bainhira kuandu ita hasoru malu iha momentu iha semináriu ida-ne'e, bainhira molok, irmã atu halo aprezentasaun kona-ba matéria ne'ebé irmã lori iha altura ne'ebá iha semináriu, jornalista ninian. Irmã iha ne'ebá konsege halo introdusaun badak ida kona-ba oinsá maka survive, ka nia hanesan survivor ida. Ne'ebé altura ne'ebá ha'u langsung, ha'u langsung fuan, ha'u tenke konvida irmã ne'e ne'e. Hodi nia bele enkoraja fila fali ita-nia maluk sira, ita-nia liuliu pasiente sira ne'ebé daudaun ne'e ne'e luta hela, ya, hasoru kanker ne'e ne'e. Ne'ebé hanesan survivor ba kankru ninian, ha'u hakarak husu de'it foufoun, karik bele konta uitoan, oinsá maka prosesu ida diagnoza hetan moras ida-ne'e, no oinsá sentimentu bainhira doutór dehan, irmã ka madre hetan moras ida-ne'e, faz favor. Obrigada barak. Bondia ba telespetadores Timor Post. Ha'u iha ne'e, nu'udar pasiente ida husi moras kankru. Ha'u-nia moras ne'e akontese ba dala rua ona, segunda vez. Primeira vez iha 2021, final 2021. Depois akontese fila fali iha 2023. Nune'e ha'u rekupera iha 2024, oras ne'e ha'u tuur fila fali iha fatin ida-ne'e. Primeiramente, ha'u hakarak agradese ba Maromak ne'ebé mak fó biban ba ha'u. Liuliu ninia laran luak ne'ebé maka akompaña ha'u to'o ha'u bele rekupera. Segundu, ha'u hakarak agradese ba ha'u-nia madre sira, kongregasaun SSPS, Serva do Espírito Santo, madre boot sira iha Roma, mai to'o provinsiál Madre Ima Amaral, ha'u-nia konsellu sira, madre sira hotu iha Timor-Leste, ne'ebé mak fó apoiu másimu iha ha'u-nia prosesu rekuperasaun nian. Ha'u mós agradese espesiál ba amu bispu sira, padre sira, madre sira hotu, ne'ebé maka reza loroloron ba ha'u, hasa'e ha'u-nia intensaun iha altár santu, iha Eukaristia Santa. Ha'u mós agradese ba ema na'in-rua ne'ebé maka espesiál ba ha'u, akompaña ha'u durante prosesu ne'e to'o iha Jakarta, ba to'o Malaysia, Madre Domingas Pinto, ho ha'u-nia alin rasik, alin Clara. Agradese mós ba doadór sira, ema sira ne'ebé maka apoiu ha'u, tanba ha'u-nia moras ne'e akontese iha tempu ne'ebé maka ha'u la espera. Nune'e ha'u hakarak agradese espesiál ba kongregasaun, ba fundus ne'ebé maka aloka ba ha'u. No mós ba kompañia Miramar Block, Mana Maria Abuk, ho maun Toi Lobato, ne'ebé maka ho laran luak. Ha'u sente katak kompañia ne'ebé riku, maibé nia rikusoin ne'e investe no mós ajuda ema sira ne'ebé presiza. Ha'u mós agradese ba governu ne'ebé mak ho nia tulun bele apoiu ha'u to'o kemoterapia remata. No mós liuliu ba doutór Augusto Júnior, no médiku sira hotu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé maka akompaña ha'u-nia prosesu to'o remata. Ha'u hakarak konta uitoan, Mana Lita, oinsá maka ha'u bele survive, sai ema manán-na'in, he? Ha'u sente katak ha'u-nia kolega sira agora moras kanker ne'e, mas sira manán-na'in. Só presiza kaer metin xave ida de'it maka fiar tenke maka'as. Orasaun, reza, no mós ida fali entuziazmu. Esperansa husi ita-nia fuan laran hakarak atu di'ak. Ita tenke iha vontade atu di'ak. No ida segredu ida fali maka ita tenke sente katak ita ne'e orang-orang yang dikasihi. Ema ne'ebé mak ema barak hadomi. Ida-ne'e sai hanesan xave ba rekuperasaun nian. Maibé ha'u atu konta, oinsá maka ha'u ne'e, mana Lita parese hakarak hatene, tansá maka ha'u-nia esperiénsia ne'e mosu primeiru, he? Sin, ami hakarak hatene loos. Kuandu temi ha'u-nia naran bolu Madre Graça, ha'u-nia kolega amlulik sira ka, madre, ha'u-nia madre sira ka, ha'u-nia família, dehan ha'u ne'e ema ne'ebé ativu. Tuur la metin. Tuur maibé hanoin ona iha ha'u-nia kakutak saida mak ha'u tenke halo husi dadeer to'o fali kalan, entaun ha'u nunka tuur hakmatek. Nune'e bainhira moras ne'e parese fó hela sinál durante ne'e mós ha'u la sente. Ha'u la sente. Só bainhira ha'u fó hela retiru ida, ne'e iha 2021, derrepente hanesan semana tomak ne'e, ha'u sente ha'u-nia kabun ne'e dada iis la hetan ona. Dada iis la hetan, kabun ne'e sa'e tan, sa'e tan. Ha'u mós la komprende, ha'u sente, ha'u hanoin katak ha'u ne'e parese bokur, ya? Bokur. Sente bokur, ya? Tanba ha'u mós tempu ne'ebá ha'u iha Roma. Ha'u kona tiha moras sa corona. Entaun, iha ne'ebá izola tiha, ha'u dehan keta halo tanba ha'u toba-toba de'it. Ha'u fila iha fulan Fevereiru, Marsu akontese. Entaun ha'u hanoin katak husi hela iha laran de'it, la halo servisu ne'e mak ha'u bokur. To'o iha Abríl ne'e, ha'u-nia kabun komesa sa'e maka'as ona. Entaun ha'u fó hela retiru iha dadeer, ha'u fó tiha input hotu, ha'u dehan ba ha'u-nia madre sira. Ha'u dehan imi akompaña lai irmán sira bá, ha'u bá Dili lalais, ha'u bá koko took. Hetan ai-moruk ruma keta halo, ha'u moras be asam lambung. Entaun ha'u mai, ha'u mesak lori kareta tanba ha'u sente dada iis la hetan ona. Ha'u lori kareta maibé ha'u-nia kabun ne'e kona ona volante. Husi Atabae. Distánsia Atabae mai Dili ne'e la'ós besik mós. Loos. Ha'u-nia madre na'in-rua ne'ebé maka Madre Isabel ho Madre Natalia halai tuir ha'u mai, sira na'in-rua mós hanesan reza iha nia laran ne'e atu oinsá ami bele salva an iha dalan tanba ha'u halai ida atu hadau tempu ne'e. Entaun bee ne'e komesa kareta nakdoko, bee ne'e komesa fai-fai ona mai ha'u-nia fuan, mai ha'u-nia aten, mai hotu-hotu hanesan ha'u sente la nyaman ona. To'o iha Hospital Nasionál, ha'u bá hasoru doutór sira. Primeiru doutór baku ha'u-nia kabun ne'e toos hanesan fatuk ona. Entaun doutór dehan ne'e tenke halo ona tindakan emerjensi. Iha ne'ebá maka mana Lita deskobre iha prosesu naruk iha emerjénsia nian, deskobre katak ha'u iha moras ne'ebé maka la baibain. Ha'u-nia moras ne'e grave tiha ona, estadium ikus ona. Ida-ne'e mak ha'u-nia esperiénsia ba moras akontese dahuluk nian mak ne'e. Orsida karik mak ha'u foin konta fali oinsá akontese daruak. Sin. Bainhira kuandu be irmán bá halo tiha check up ida iha hospital, Hospital Nasionál, Hospital Nasionál. Depois de doutór deteta katak, diagnosa katak madre afeta moras kanker ida-ne'e. Sentimentu primeiru ne'ebé madre sente, sente la fiar, ou hirus, ou sente, deskulpa, bila angkare. La fiar katak buat ne'e bele akontese mai ha'u. Oinsá altura ne'ebá? Mana Lita, ko'alia kona-ba sentimentu tempu ne'ebá ha'u la simu. Ha'u la simu tanba ha'u sente katak hanesan tenke para husi ha'u-nia atividade sira, hodi mai toba iha ospitál. Ha'u rona de'it kanker ne'e husi ema seluk nian. Katak moras sira ne'ebé maka ema hotu ta'uk. Loos. No sentimentu primeiru ha'u tolak. Ha'u lakohi simu, ha'u sente ha'u haree ha'u-nia madre sira mós hanesan ha'u la gosta hotu. Nu'udar ema, loos. Ha'u la gosta hotu. Tansá maka ha'u? Ha'u mak tenke hetan moras sira-ne'e. Entaun, ha'u nunka imajina katak deteta tiha moras sira-ne'e, ninia be prosesu tratamentu ne'e naruk demais, no moras demais. Ne'e ha'u la imajina. Ha'u hanoin dehan buat ne'e hanesan ita isin manas karik mai ema fó ai-moruk ita hemu loos ona. Loos ona, loos. Ha'u nunka imajina katak ha'u tenke entrega ha'u-nia isin-lolon atu médiku sira halo tuir saida maka tuir sira-nia matenek ne'e atu aplika ba ha'u-nia isin-lolon. Tanba ne'e ha'u agradese doutór ne'ebé maka akompaña ha'u, doutór Augusto Júnior. Ne'ebé maka ho nia jeitu nu'udar ema profisionál ida. Ho enfermeira ne'ebé maka hanesan iha ha'u-nia sorin hodi fó korajen ba ha'u, Señora Sara Xavier. Ne'ebé maka nafatin buka dalan oioin atu oinsá ha'u bele rekupera. Maibé sentimentu primeiru hanesan ne'e. Ha'u ta'uk. Primeiru ha'u ta'uk. Ta'uk la'ós tanba mate. Maibé ta'uk karik ha'u tenke halo prosesu ida naruk no husik atividade lubuk ida. Ta'uk mós tanba nunka akontese iha ami-nia kongregasaun ho moras ida-ne'e. Primeira vez ha'u ema primeiru ne'ebé maka kona moras ida-ne'e. La'ós kongregasaun tomak, maibé iha Timor-Leste, ami-nia provínsia, ha'u ema primeiru ne'ebé moras ida. Hetan moras ida-ne'e, iya. Depois ne'ebé irmã rona tiha, hanesan ohin sente ta'uk. I depois lakohi hasoru be kolega madre sira ona. I depois, se perguntas boot ida ba ita, deskulpa tanba ha'u mós. Ha'u bele sente saida maka irmã sente tanba ha'u la'ós atu share ba públiku, maibé ha'u-nia oan-feto mós foin fila. Moras kabun hotu. Mas, oke, ita avansa ho irmã ninian. Tanba buat ida moras ida hanesan ita hotu la espera. Mas ha'u hakarak be husu irmã de'it. Iha ka lae, husi keturunan irmã ninian, ne'ebé antes ne'e hetan mós moras kankru sira hanesan ne'e. Kankru ováriu, irmã? Oh, sin, oke. Ha'u-nian kankru ováriu. Momentu moras tiha, komesa doutór sira husu, será que iha jerasaun? Komesa ha'u-nia família sira hotu preokupa ona buka tuir, jerasaun sé maka kona ida-ne'e. Tanba durante ami la iha ema ida moras ida hanesan ho ha'u-nian. Karik jerasaun mós dook ne'ebé maka atu buka tuir mós karik ami la hanoin hetan ona. Ne'e to'o ikus, akontese fali daruak mós ami buka tuir duni maibé ami-nia jerasaun la iha moras ne'ebé mak hanesan ne'e. Ya, signifika be ne'e la'ós gen, ne'e la'ós gen husi be ita-nia keturunan, ita-nia jerasaun, maibé hanesan ne'e, ita bele dehan tanba hanesan ema be serve Maromak, ema ne'ebé fiar metin iha Maromak, klaru ke, kuantu mais ita-nia fiar ne'e metin, i nune'e mós koko tentasaun sempre mai hakbesik ita. Entaun irmã altura ne'ebá ne'e konsidera hanesan ida-ne'e tanba ohin irmã dehan mós katak, husi fatór jerasaun ka gen ka keturunan ne'e moras hanesan ne'e la iha. Ita bele dehan katak moras ida-ne'e hanesan be Maromak autoriza para moras ida-ne'e kona ka oinsá? Ha'u sente katak Maromak lakohi halo ema terus. Maibé ha'u mós ha'u haree katak, hola parte iha grupu ema moras sira-nian, ha'u sente hanesan vokasaun ida. Ida-ne'e ha'u reflete ikus fali, bainhira akontese daruak. Ha'u sente ha'u ne'e ema terpilih. Konkorda. Ha'u ema terpilih, hamutuk ho ha'u-nia kolega sira terpilih, hodi hola parte iha terus ne'e, tanba mundu ne'e presiza duni ami ninia saran an atu terus hamutuk ho mundu ida-ne'e. I husi ami-nia fó an atu bele terus. Depois ida fali mós ha'u sente terpilih tanba sá, Maromak bolu ha'u atu fó tempu ba ha'u atu bele deskansa husi ha'u-nia vida ativu ne'e, fó ha'u-nia tempu ba kontemplativu ne'e, reza barak, Loos. Hakmatek, reflete fila fali ha'u-nia an. Tuur uitoan hanoin katak vida ne'e iha ninia hun, maibé mós iha nia rohan. Mana Lita, ha'u iha ospitál, bainhira inísiu ha'u tolak, ta'uk tolak. Halo prosesu ba, ha'u-nia madre sira mai hotu-hotu tanis. Ema hotu-hotu mai tanis lilir, ha'u-nia kolega sira, família sira. Maibé ha'u la tanis. Ha'u nafatin hatudu ha'u-nia solok ne'e, maski iha laran ne'e dodok, maibé ha'u nunka hatudu iha sira-nia oin katak ha'u triste. Sira mai, sira tani, sira triste, ha'u dehan ba sira. Ha'u dehan, madre sira, ha'u sente katak hanoin ba misaun ne'ebé mak ha'u hala'o hela, ha'u iha preokupasaun. Ha'u preokupa, no ha'u hakarak atu moris. Maibé hanoin atu bá lalehan, ha'u mós saudade. Ya, ha'u mós saudade. Ya. Depois ha'u dehan tan ba sira, ha'u dehan, karik kuandu sira toba latan iha rai barak hein, ha'u hanesan, ha'u foin sente ema hadomi ha'u ne'e hanesan ne'e, Mandita. Dala ruma iha ha'u-nia preokupasaun loroloron, ha'u sente ha'u-nia an katak ema hadomi ha'u. Loos. Iha ospitál ne'e to'o doutór sira mai hirus tanba ha'u-nia madre sira, família sira mai toba husi liur to'o laran hein ha'u hanesan iha uma. Ida-ne'e maka halo ha'u, fó ha'u korajen. Korajen loos. No ida fali ha'u dehan ba sira, ha'u dehan karik ha'u bele mate. Amu Duma Maubere bá, nia mós nia haree katak iha ha'u-nia oin ne'e ha'u labele moris ona, nia dehan, "Ó mate duni. Maibé bá lalehan reza mai ami." Amen. Depois ha'u dehan hanesan ne'e, "Amu, karik ha'u mate, ha'u prontu ona." Tanba se karik maka bá lalehan, ita bá lalehan maka dehan atu sosa tiket de'it hodi bá lalehan. Parese ema riku sira-ne'e ema bá ona lalehan. Loos. Ema sira iha osan ema bá ona. Loos duni. Maibé bá lalehan tenke liuhusi dalan ida atu ita bá, maka dalan mate nian. No mate nian dala ruma tenke liuhusi moras ruma. Ou balu tuur-tuur mate derrepente. Loos. Maibé karik ha'u-nia dalan maka ne'e, ha'u prontu. Loos. Maibé ne'e iha prosesu ne'ebé naruk, mana Lita. La fasil ida. La fasil. Loos. Maibé ha'u sente prezensa husi ema hirak ne'ebé hadomi ita. Mai toba hale'u ita, te'in netik de'it sasoro oan ida mai dehan ha'u han uitoan bá. Mai tuur de'it dala ruma la ko'alia. Ó de'it sira-nia matan-been. Iha ne'ebá ha'u sente katak saya ini dikasihi. Sira hadomi ha'u. Domin ida-ne'e maka halo ha'u moris fali. Halo be irmã forsa, korajen. Tanba ha'u sente katak moras ne'e halo ha'u-nia enerjia lakon ona. Ha'u-nia kbiit atu luta la iha ona. Dala ruma ha'u hanoin ha'u-nia kakutak. Ha'u dehan, bele moras ne'e ne'ebé ha'u lakohi dehan ba doutór ona, husik bá para ha'u mate lalais uitoan ona. Porque ha'u dehan ba orsida mai ko'a tan iha ne'e, mai halo tan ida-ne'e, nia ko'alia ha'u lalika ko'alia ona. Entaun altura ne'ebá ne'e ne'ebé, madre nia hakarak ne'e ne'ebé, dehan bele dehan be berserah de'it ona. Berserah. Tanba ha'u hela tiha ona semana ida iha Hospital Nasionál. No seidauk hetan resposta katak atu opera ka lae. Entaun bee ne'e sa'e nafatin, sa'e nafatin, halo ha'u dada iis la hetan. Toba mós la di'ak, la'o mós la di'ak. Entaun ha'u berserah de'it ona. Iha kinta kalan ha'u sente labele ona, ha'u sente katak ha'u-nia mate mak ne'e ona. Kalan boot tan, doutór sira mós la iha ona. Iha ospitál. Iha ospitál la iha ona. Entaun ha'u dehan de'it ba madre sira, ha'u dehan ha'u hakarak karik kalan ne'e ha'u-nia destinu atu bá, bá foti ha'u-nia roupa. Bá foti ha'u-nia roupa mai prepara. Ha'u lakohi uza ema seluk nia roupa, imi latan ha'u iha kaixaun. Ha'u hakarak ha'u-nia roupa. Entaun kalan ne'e alin halai bá foti ha'u-nia roupa iha Aimutin lori mai. No bolu amu mai fó minas rani ha'u. Amu Maubere mai tiha fó minas rani. Iha ne'ebá maka ha'u sente hanesan. No mós iha doutór ida ne'ebé maka kebetulan kalan ne'e iha. Hodi mai hatama fila fali mangeira sira tuir inus, tumba. Ha'u sente ida-ne'e, ida moras liu mak ida prosesu ida tratamentu ne'e, mana Lita. La fasil ida. Sin. Ha'u bele komprende tanba ha'u mós esperiénsia liuhusi ha'u-nia oan feto ninian. Ne'ebé bainhira kuandu irmã konta ne'e ne'e ha'u emosaun ne'e ne'e, iha. Oke. Depois de deteta, depois irmã ta'uk, maibé tanba ho domin, support system husi be família, husi kolegas, irmã sira, depois amu, no mós domin sira seluk ne'ebé hale'u irmã La Tuna, entaun fó fali korajen. No irmã rasik berserah ona katak se Maromak hakarak foti ha'u ho moras ida-ne'e, ha'u berserah, berserah. Agora, depois de deteta hotu tiha, prosesu be halo tratamentu ne'e ne'e, ne'e sei dada tempu ka, ou depois de deteta diretamente halo kemoterapia ou halo nusá? Mana Lita, tempu ne'ebá operasaun emerjénsia. Tanba doutór mós tempu ne'ebá hanesan uitoan dúvida ona, atu halo operasaun ka lae, tanba ha'u-nia ne'e stadium lanjut ona. Ya, stadium akhir. Ya. Tanba ne'e atu opera mós, tanba sira dehan kuandu tudi ko'a ona, entaun tenke iha kemo lalais. Maibé kuandu demora, maka nia sei labele salva, sei labele salva. Entaun risku, ida-ne'e. Risku boot. Maibé doutór ne'e ha'u opera, hodi hasai bee, atu nune'e ha'u bele dada iis. No tempu ne'ebá dehan ha'u-nia raan mós menus ona. Entaun tenke buka ema hodi sá tau fali raan, sá be halo, iya, infus, infus. Iya. Doasaun raan nian. Oh, doasaun raan. Entaun, Padre Cirílio bá bolu ona kolega F-FDTL sira, mai hodi fó sira-nia raan. Raan ne'ebé hanesan ho ha'u, raan O. O, O. Ha'u mós raan O hotu. Ha'u sente loos, mana Lita. Maibé ha'u sente milagre primeiru mak ida-ne'e. Sin. Milagre primeiru, sira fó tiha ona sira-nia raan, depois ha'u-nia família sira hotu. Dudu ha'u tama ba sala operasaun ona. No to'o iha ne'ebá, ha'u-nia HB ne'e sa'e. Ne'e ha'u sente katak Jesus Divina Misericórdia ne'ebé maka ha'u adora ne'e. Tuku tolu, tuku tolu iha ospitál ne'e, Amu Evaristo kuandu reza iha ospitál, hamutuk ho pasiente sira. Ha'u sente katak Jesus ne'e besik ho ha'u. Amin, amin, nia raan, amin, amin, mak sulin duni ba ha'u. Amin. Tama iha sala operasaun ha'u-nia raan ne'e sa'e neineik. Nune'e raan sira ne'ebé mak doasaun ne'e, deskulpa ba kolega sira ne'ebé mak fó raan ba ha'u, maibé tempu ne'ebá la uza raan ne'e. Agradese Maromak Jesus, nia sempre hamutuk ho ninia oan sira. No doutór dehan katak prosesu ne'e sei naruk. Operasaun sei han tempu naruk. Maibé ha'u sente tempu ne'ebá hanesan lalais loos. Dudu ha'u sai husi sala operasaun mai, ha'u la hanoin katak tenke kemo, ka tenke saida, maibé ida primeiru ne'ebé ha'u agradese ne'e ha'u bele dada iis. Tanba bee ne'e sai ona, hasai dehan litru ne'e atu besik 10 mak ne'e hira, ne'e ha'u bele dada iis ona. Sai tiha mai liur, dudu ha'u tama iha sala be VIP nian, ema nakonu, ha'u-nia família, madre sira, ema hotu-hotu, amu sira nakonu, doutór sira, ha'u dehan, agora lalika triste, mai ita agradese, ha'u dehan kanta-kanta ida. Entaun tempu ne'e ha'u konvida sira ami reza no kanta-kanta ida molok hi'it ha'u husi fali kama ida ba kama seluk. Tanba ha'u-nia, luar biasa, ha'u-nia be fiar ne'e katak Maromak bá kura ha'u. Amin, amin. SSP, Serva do Espírito Santo. Espírito Santo halo nia servisu. No sira depois ida-ne'e prosesu remata, ha'u sente, ha'u hanoin katak sei kleur mak ha'u sai husi ospitál. Loron tolu de'it, ha'u bele ona bokan, ha'u sai ona husi ospitál, ha'u fila ona ba ha'u-nia komunidade. Wow. Iha ne'ebá ha'u bele ona bokan tun sa'e ona. Entaun, prosesu ida-ne'e ha'u sente mós katak lalais. No ha'u sente loron iha madre sira durante loron sia halo novena iha komunidade hotu-hotu iha Timor laran tomak. Ba ami-nia Beata Josefa Stenmas. Iha tempu ne'ebá, loron ida ikus, sia nian ne'e, iha pas loron ne'e ha'u sai husi ospitál. Ha'u sente katak, klaru, doutór sira-ninia servisu profisionál, maibé ha'u sente mós katak intervensaun Maromak nian. Klaru. Klaru, ha'u konkorda ho be madre ninia ko'alia liafuan katak, mezmu ke doutór mak halo be tratamentu ba ita, sira mak diretamente sira-nia liman, maibé campur tangan Maromak ninian. Tanba Maromak hakarak uza ninia ajuda, nia tulun liuhusi doutór. Sin. Tanba ita labele haree Maromak ho diretamente ho matan, maibé ita sente Maromak nia prezensa, ita sente duni Maromak ninia protesaun ba ita ne'e sempre iha. Ha'u konkorda, hanesan ohin mós madre dehan, halo supa sai besar ne'e, tanba ha'u-nia oan-feto mós supa sai duni hanesan ne'e ne'e. Maibé, buat hotu destinu Maromak nian, ita fila fali ba Maromak ya. Mana Lita, tempu ne'ebá, operasaun ne'e kankru ne'e, ovarium, hasai husi ha'u-nia kabun-laran ne'e. Ho hotu-hotu be, oan-fatin, ovarium, hotu-hotu ne'e. Ho kankru ne'e rasik. Doutór sira hatete dehan atu besik kilo 4. Ho ne'ebé ne'e, tau iha ember boot ida. Ne'ebé, ohin Mana Lita dehan oinsá tratamentu kemo langsung, lae. Sin, sin. Tanba tempu ne'ebá ami mós osan la iha. Tanba ami la prevein ba ida-ne'e mós. Klaru ke osan iha, maibé ami tenke halo prosesu lai ba ami-nia madre boot sira. Maibé ha'u sente milagre boot ida. Mak iha tempu ha'u doutór sira opera tiha, ha'u sai tiha, ha'u hetan apoiu husi governu, hodi bele bá kemoterapia. Ne'e primeira vez mós akontese iha ami-nia provínsia ne'ebé ha'u la espera. No ema maka urus. Ha'u de'it mós la hatene. Ha'u sente katak ema ne'ebé ha'u tenke agradese espesiál iha ne'e maka tia Sara Xavier ne'e. Nia maka hamutuk ho família, ho madre sira, hodi buka informasaun. No ikus ha'u hetan duni dalan ida-ne'e, só ke ha'u operasaun ne'e iha maiu tiha, entaun fim de agosto ha'u foin ba Jakarta. Ba hodi kemo. Entaun husi Hospital Nasionál, Sin, ba irmán Jakarta. Depois de be rekupera, komu hetan remisi ka hetan di'ak tiha ona, entaun alta tiha. Alta tiha. Semana hira iha SP? Ohin dehan loron tolu de'it, eh? Loron tolu ha'u fila ona ba uma. Loron tolu fila tiha ba uma. Fila tiha ba komunidade. Afinál ne'e deteta diagnosa dehan stadium akhir. Stadium akhir. Stadium akhir. Ha'u fila ba ha'u sei hala'o servisu hanesan baibain. Tanba kuandu nu'udar ema ne'e, buat ne'e imposivel, loos ka lae? Loos. Imposivel. Maibé tanba ita fila fali ba Maromak ne'e, ba Maromak la iha buat ida imposivel. Mana Lita, ha'u-nia madre Albertina, ha'u-nia madre sira komunidade, sira akompaña ha'u-nia prosesu, ha'u fila ba ne'e. Ha'u komu ema ne'ebé ativa, ha'u mós hanesan ami iha eskola ida. Dadeer ha'u koko ona lori kareta neineik. No seidauk kemo ne'e ha'u sei hala'o servisu ona tanba ha'u dehan ha'u rona ona husi doutór Augusto dehan ha'u tenke ba kemo ne'e kleur. Entaun servisu sira ha'u atu halo, ha'u halo. Loroloron ha'u tenke halo, halo. Kareta ha'u lori tun nafatin mai Dili, tun sa'e, ha'u mai sosa sasán, tanba ami loke kantina mós ba eskola, tun sa'e. Tanba ha'u hanoin de'it hanesan ne'e, molok ha'u la'o buat sira-ne'e. Padahal mana Lita buat servisu ne'e ita duni tan ne'e nia aumenta barak tan. Sin. Maibé ha'u-nia hanoin ne'e katak ha'u tenke halo hotu ida-ne'e para ha'u bele la'o ne'e hakmatek. Deskulpa, ne'e mak ohin ha'u dehan be ulun to'os ida. Entaun ha'u lori nafatin, kareta sira tun sa'e, servisu la'o normál. Depois komu ha'u mós hola parte iha be lideransa provínsia nian, ha'u servisu sira-ne'e ha'u hala'o nafatin. Tanba ha'u dehan ba ha'u-nia madre sira, parese ha'u ba kleur. Maske ha'u rasik seidauk iha esperiénsia buat kemo no oinsá. Sin. No bainhira ha'u la'o ba to'o Jakarta, ba mana Lita. Ne'e depois de fulan ida hanesan ne'e ka? Liu lae, kleur tiha, maiu, juñu, jullu, agostu. Fulan haat mak ha'u foin ba kemo, ba kemo iha Jakarta. Ne'e husi doutór sira mak be Sin. fó fali, fó fali be rujukan, rekomendasaun, rujukan, depois apoiu husi governu. Entaun ami ba iha Jakarta, Siloam ne'e. Mana Lita, ha'u hanoin buat ne'e buat baibain. To'o fali ba prosesu de tratamentu ne'e todan liu fali ida operasaun iha Hospital Nasionál ne'e. Kemo ne'e la'ós buat halimar, mana Lita. Ita ai-moruk ne'e mak hatán ba ita-nia isin-lolon durante loron tomak ne'e la'o hela ita-nia isin-lolon. Atu muta ba, deskulpa, atu muta ba mós la sai, han ba la tun. Hotu-hotu haree hanesan be aat liu sá. Ida-ne'e paling todan. Mas irmán, deskulpa. Altura ne'ebé molok ba kemo, tanba ohin be irmán konta katak halo atividade hanesan baibain, lori kareta be tun sa'e, tun sa'e, tun hala'o servisu. Sente moras ka lae? Mana Lita, ha'u tempu ne'ebá sente moras, maibé ha'u nunka dehan ba ha'u-nia madre sira katak ha'u moras. Tanba se ha'u dehan ba sira, ne'e sira dehan ó tenke deskansa. Oh, ne'e, ó labele hanesan ne'e. Maibé ha'u la dehan ba sira ida, maske moras hela, ko'a fatin mós moras hela, maibé ha'u sente de'it katak 95% ha'u pasti kemo. Tanba ha'u-nian ne'e ganas. Loos. Ne'ebé ha'u sente moras, halo finje la moras, servisu tenke la'o nafatin, halo buat hotu-hotu rai hela iha orden hanesan ne'e para ha'u la'o ne'e, ha'u-nia fuan bele hakmatek. Tanba ha'u hanoin, mana Lita. Ha'u dehan karik ha'u bá tanba ha'u rona ema bá kemo ne'e ema mate. Ida-ne'e mak tau iha ha'u-nia ulun. Jadi ha'u-nia preparasaun tenke másimu, karik ha'u labele fila. Paling kurang ha'u-nia madre sira bele haree hetan ó sasán ida durante ne'e. Ó-nia obra mak ne'e. Tanba durante ne'e ha'u mós kaer knaar lubuk ida. Sin. Paling kurang sira hatene dehan ó file sira-ne'e nian mak ne'e, eskola nian mak ne'e, provínsia nian mak ne'e. Ne'e para ha'u bele bá lalehan mós ha'u-nia fuan ne'e hakmatek. Hakmatek. Maske lalehan ha'u seidauk haree. Haksolok. Loos duni. Ai, istória ne'ebé halo ita emosaun uitoan, halo ita be korajen fila fali. Ya, ida-ne'e mak nu'udar ita ema moris iha mundu, ita la sees husi problemas, liuliu ba moras sira hanesan ne'e. La'ós ema hotu-hotu bele aguenta i bele korajen bainhira hasoru situasaun ida mais difisil. Sá tan hanesan irmán ninia konta katak, nia diagnoza, doutór diagnoza nia ne'e ne'e ho stadium, ho kankru ganas. Ganas ovarium ho stadium akhir. Ne'e la'ós buat ida ne'ebé ita dehan simu ba ho bee hamnasa ka ho haksolok, lae, mas ne'e ha'u fiar katak hotu-hotu, sé de'it maka kona moris ne'e pasti nia shock, nia ta'uk, i iha nia kakutak pasti klaru ke dehan ha'u kala hein mate de'it ona. Maibé importante maka nafatin fiar ba Maromak ka fiar ba Jesus, tanba ita hatene katak ita-nia mate, ita-nia moris, só Maromak bele determina. Ita kontinua fali, madre. Tanba ohin madre mós be konta tiha ona kona-ba prosesu treatment ou kemoterapia ida ne'ebé mais todan, painful, ne'e ita bele dehan moras liu ne'e ne'e. Han tempu, fulan, semana? Sin. Mana Lita, kemo ne'e loron ida de'it. Loron ida. Maibé ninia be efek ka nia reasaun ne'e maka kleur. Tanba ne'e doutór sira fó deskansa ne'e fulan ida, maka foin kontinua fali kemo daruak, kemo seguinte. Kemo ne'e dala hira? Sesaun ida, nia dala tolu. Oh, dala tolu ne'e tenke kompletu. Entaun dala tolu ne'e, entaun fulan tolu. Se karik maka be sesi rua, entaun tenke dala neen. Iha Jakarta ha'u halo sesaun ida dala tolu ne'e. Dala tolu, depois doutór tanba demora tiha maka ha'u bá, tanba namanya ita sei prosesu bá to'o governu, bainhira mak hetan lisensa. Entaun bá nia abut ne'e menjabar ona. Bá to'o momentum sira-ne'e ona. Entaun to'o Jakarta, kemo kontinua, maibé tanba ai-moruk ne'e primeira vez tama iha ha'u-nia isin, ha'u sente duni bulelu demais. Ha'u han la di'ak, toba la di'ak hotu-hotu. Maibé ha'u-nia madre ho ha'u-nia alin ne'ebé akompaña ha'u, sira-ne'e ema ne'ebé pasiénsia. Tanba buat ne'e rasik halo ita mós nervozu lalais. La kontrola ita-nia an, buat hotu-hotu la di'ak hotu. La kontrola emosaun. La kontrola. No, husi ne'ebá, mana Lita, doutór dehan ha'u bele fila ona tanba di'ak, di'ak duni ona. Tanba raan kanker ne'e, sira sukat hosi ita-nia raan kanker ne'e, nia tun ka, nia sa'e. Karena normal ne'e 35, 35. Kuandu liu husi ida-ne'e ne'e, entaun la normal ona. Ha'u fila tiha mai ne'e iha 2023 ne'e mak mosu fali. Entaun be kona iha 2001, iha fulan Marsu. Fulan Marsu. Fulan Marsu. 2021, fulan Marsu, depois bá halo kemo iha Jakarta, iha Hospital Siloam. Ha'u fila mai ha'u sei servisu di'ak. Ne'e iha be fulan Agustus, eh? Sin. Fulan Agustus. Depois, Janeiru mai fali? Ha'u mai fali. Oh, Janeiru 2022 ona. 22 ha'u mai fali. Mai servisu di'ak, di'ak hela, to'o iha be, hotu-hotu di'ak hela, la iha problema. Foin daudaun iha Abríl 2024, derrepente, ha'u-nia kabun ne'e bubu de'it. Ne'e bubu ida aat nian. Ida iha be Atabae, ida akontese primeiru ne'e, ha'u-nia sente ne'e hanesan nia sei iha prosesu, hanesan ha'u sente anin iha kabun ne'e. Ida-ne'e la iha liu. Derrepente ha'u-nia kabun ne'e, ne'e sa'e bá, ne'e parte ne'e bá. Boot ida ha'u nunka imajina. Entaun momentu ne'ebá ha'u mai ona Dili. Ha'u bá deskulpa ba fatin sira ne'ebé ha'u bá halo tratamentu, maibé bá deteta bá dehan katak ha'u-nia aten mak bubu. Ha'u-nia aten mak bubu. Entaun husi aten ida bubu ne'e ha'u konsumu ai-moruk ne'e kuaze hahú husi fulan Fevereiru mai ne'e ha'u konsumu ai-moruk aten nian. Maibé konsumu ai-moruk ne'e atu tradisionál bá, atu ospitál nian. La di'ak. Tanba ospitál ha'u hemu bá nunka iha reasaun ruma, entaun ha'u bá fali. Mana Lita deskulpa, to'o mina rai mós ha'u hemu. Mina rai mós ha'u hemu. Ema mai dehan ai-moruk tradisionál ne'e ha'u hemu. Maibé graças a Deus ha'u ne'e la, buat ruma la estraga. Ha'u-nia aten sira, ha'u-nia órgaun sira seluk. Depois, hanesan nia la iha sinál ona. Depois momentu ne'ebá tanba klínika iha Dili laran ne'e ha'u hale'u hotu. Klínika privadu sira-ne'e ha'u hale'u hotu. Maibé to'o ikus bá fali iha Klínika Cinderita ha'u koko iha raan kanker. Ne'e maka fó sinál uitoan katak ha'u-nia aten ne'e la problema, maibé kanker maka penyebab. No labele ona. Entaun tempu ne'ebá, ha'u-nia madre provinsiál mós la iha. Maibé ha'u tenke foti asaun ida ona. Ha'u dehan husik ha'u mate de'it ona, ha'u lakohi ona tanba osan boot gasta ba. Ne'e iha Abríl be 2024. Oh. Foin maka agora daudaun. Foin lalais ne'e. Foin lalais ne'e. Ha'u dehan ha'u lakohi ona. Buat ne'e ha'u bá tan, ita mós osan boot ba ida-ne'e. Atu prosesu fali ba ita-nia governu mós, bainhira mak hetan tanba ema seluk parese terus liu ha'u-nian. Entaun ha'u fila fali ba Atabae. Ha'u bá tiha Atabae. Entaun ami-nia amu pároku, ami-nia amu vigáriu, kala rona informasaun hosi kompañia Miramar ne'e. Ema Atabae oan ne'ebé maka ami servisu hamutuk di'ak, mana Abuk ne'e. Entaun lokraik ida, amu mai tula ha'u, amu Flori ne'e mai tula ha'u, nak be, lori ha'u halai mai Dili, lokraik ne'e. Mai bá liu, iha klinik privadu. Bá periksa kedas mana bá be, haree hanesan ne'e ona, entaun foti tindakan ida-ne'e hodi be Miramar, momentu ne'ebá, fó kedas dalan dehan, lae, labele bá fatin seluk ona, agora ami lori madre bá Malaysia. No sira sein hetan, seidauk prosesu ba governu nian. Kompañia ne'e brani, hamutuk ho ha'u-nia kongregasaun, madre sira brani, foti risku lori ha'u bá, dudu ha'u iha kadeira roda ona. Maun ida be adidu, Mas ne'e adidu. Sente ba be todan loos. Todan loos ona. Maun ne'e adidu iha be embaixada be Timor nian iha be Malaysia. Malaysia, oh. Maun Vicente. Nia maka hanesan akompaña ami to'o Malaysia, hamutuk ho madre, lori ha'u bá, dudu iha kadeira roda ona. To'o ba ne'ebá ne'e, hanesan dadeer-saan mós la hetan ona. Ida-ne'e mak prosesu fali ida segundu nian iha Malaysia, ha'u-nia kemoterapia fulan neen iha Malaysia, ha'u foin fila fulan kotuk. Foin fila mai. Maun ita haree ha'u di'ak hela to? Sin, di'ak loos. Kuandu ema la hatene ne'e, dehan ne'e ema be saudavel, healthy hela ne'e. Ha'u bá ne'e, ha'u-nia oin sira nakfilak tiha ona hanesan mate klamar. Ha'u-nia ain, ha'u-nia isin-lolon lutuk tan, lutuk tan, ha'u-nia kabun mak boot tan, boot tan de'it. No ha'u la di'ak ona. Ne'e persis madre nia be istória, persis ho ha'u-nia oan-feto mós. Persis loos. Isin ne'e tun, tun. Kabun mak. Maibé ha'u agradese ha'u-nia ba Maromak, ba Jesus. Halo sharing, maibé tanba moras, ya, connect. Ninia gejala moras ne'e hanesan hotu. Maibé doutór taka moras ida-ne'e. Ho dehan de'it moras komplikadu. Moras komplikadu. Maibé agradese ba Maromak, bainhira nia molok, nia iis kotu, ami rua konversa ikus, iha husu ita hasoru Jesus, nia hatán. Agradese Maromak. Iya. Obrigada. Ita kontinua. Entaun durante fulan husi Abríl to'o mai Outubru. Oh, fim de Setembro. Ne'e, Outubru, Outubru. Outubru. Ne'e halo fali be kemo ba daruak ninian. La'ós, iya, segunda vez. Segunda vez. Sira bolu siklu ida primeiru ne'e, ne'e mak dala tolu iha Jakarta. Dala tolu tiha. Agora ida-ne'e dala neen kedas, mana Lita, ida-ne'e todan liután ne'e iha Malaysia nian. Moras ida-ne'e. Moras ida demais. Ema sira ne'ebé akompaña ha'u ne'e, sira la fiar katak ha'u bele moris. Ya. Ida-ne'e todan liu, tanba ha'u-nia veias ka ha'u-nia oat sira ne'e buka la hetan ona. Entaun tenke ko'a fali iha ne'e hodi halo kemoport. Kemoport iha ne'e hodi hatama fali infus, husi ha'u-nia hirus-matan. Ida-ne'e paling todan, kemo foin hahú dala ruma foin maka remata buat ne'e isin ida ha'u mate ki'ik tiha. Xoke kedas ha'u-nia fuan, ha'u mate, ha'u-nia fuan ne'e baku maka'as-maka'as, entaun doutór tenke hapara tiha. Hodi hein fali, fó fali ai-moruk seluk. No todan liu tanba ai-moruk ne'e tama diretamente husi ha'u-nia hirus-matan ona. Tanba oat sira buka la hetan ona. Doutór buka meius hotu, eh? Buka meius hotu-hotu, atu ha'u bele moris. No tempu ne'ebá ha'u hatete ba alin ne'ebé hein ha'u, ha'u dehan, karik ó rona, ó rona katak doutór dehan ha'u ne'e labele ona kura. Ha'u lakohi mate iha Malaysia tanba nanti ó preokupa demais. Ó preokupa atu urus ha'u oinsá bele lori fali ha'u-nia mate-isin ba Timor. Komprende ha'u. Karik ó rona dehan doutór, tanba doutór sira kan dala ruma la ko'alia mai ita pasiente, to ko'alia mai ema ida akompaña ita. Ha'u dehan kuandu doutór ko'alia ba ó, dehan katak ha'u labele ona iha dalan, favór ida, ó kontaktu ha'u-nia madre boot. Kontaktu ha'u-nia madre sira ona para ita rua bá sedu, ha'u sei bele la'o ne'e. Ita rua bá Timor, mak ha'u mate iha Timor. No prosesu ne'e la'o, raan kanker tun husi ida level ida paling aas, ne'e ha'u sente hanesan milagre. Tanba ema seluk ne'e sira bá tinan ida to'o dala ruma tinan rua tan iha Malaysia. Ha'u-nian foin ba fulan ida, kemo primeiru de'it raan kanker ne'e tun kedas tiha ba 200. Ai, agradese Maromak. Kemo ida be segunda vez raan kanker tun tiha ba 137. Nune'e ninia be progres ne'e semakin tun. Agradese. To'o ikus tun tiha ba normál. Ida-ne'e mak ha'u sente milagre. Milagre Maromak. Tanba ha'u bá ho mate, maibé ninia prosesu ne'e neineik. No mana Lita, iha ne'ebá ha'u-nia agradese boot ida. Tanba ha'u bá iha ospitál ida ne'ebé mak tratamentu ne'e hamutuk ho Amu Domingos Maubere. Ami rua nia kuartu besik malu de'it. Entaun ha'u sente ha'u-nia vida espirituál ne'e la kurang. Amen. Misa loroloron la para. Amu nia bá de'it ho roupa pasiente nian, tau de'it estola bá misa iha ninia kama leten, tanba nia mós moras kanker ne'ebé maka todan. Amu Du, Amu Du mós kemo. Agora nia sei iha ne'ebá, kemo ninian ne'e 10 resin ona. Maibé depois ho kolega kanker sira, moras kanker hanesan ami hotu-hotu iha ne'ebá. Entaun, iha misa ne'e maka momentu ne'ebé ami bele halibur malu. Tanba ida-idak iha nia kuartu. Dala ruma balu bele mate mesak. Tanba ema seluk, ema seluk ne'ebé mak. Ema seluk. Maibé husi timoroan nian bá, ami sente hanesan ami kompak. Nah, ami hulan hamutuk ami ninia todan ne'e, ami-nia terus ne'e. Momentu mai iha kalan ami husu oras ida tuku 8 kalan ne'e, tanba ne'ebá ne'e nasaun Islam. Loos, entaun, ya. Ami mós labele obriga ami tenke halo. Maibé amu husu lisensa, karik bele fó ami oras ida. Iha ne'ebá maka kolega sira timoroan ne'ebé maka kemo iha ospitál ne'e, ami bele hamutuk, depois ami fó korajen ba malu. Yes. Depois ha'u kompara ha'u-nia moras ho sira. Ha'u dehan, wah, ha'u ne'e saida mak la falta. Domin husi ha'u-nia madre sira, ha'u-nia família sira. Yes. Kolega balu bá ne'e, kasian ne'e toba mes-mesak. Oh, família la iha. Família la iha. Oh, família bele iha, mas dala ruma nia bá ho ema ida be labele akompaña nia, la iha fuan atu akompaña nia. Nia bá husik hela pasiente toba mesak, nia bá pesiar, haree rai, depois nia fila mai. Loos. Jadi, buat ne'e ba ami pasiente ne'e sensitivu loos, mana Lita. Loos. Ita sente hanesan ita mes-mesak ne'e, ita stres sai hanesan. Iya, hanoin barak liután. Kuandu stres, ne'e ó-nia mate besik ona. Loos. Stres maka ita kuidadu iha prosesu ne'e ita labele stres. Mana Lita. To'o ikus hanesan ha'u sente ha'u-nia vida espirituál ne'e hakonu nafatin ho prezensa Amu Du nian, depois hanesan ha'u komesa ona iha koñese ona maluk sira ne'ebé servisu iha Malaysia, iha embaixada sira, ne'ebé maka fó apoiu másimu ba ami. Ho ne'e rekuperasaun ne'e hanesan neineik, neineik, neineik. Doutór sira mós hakfodak. Depois to'o ikus, mana Lita, paling todan dehan tenke opera fali tan. Ha'u dehan opera fali tan, ida-ne'e pasti ha'u mate ona. Iha Malaysia de'it ha'u operasi dala tolu. To'o bá opera tiha hasai bee. Depois opera tan hodi hasai kanker nian. Depois halo ida naran biopsi ne'e, mak ko'a tan ki'ikoan-ki'ikoan. Ida-ne'e ida inísiu bá ne'e. Ne'ebé hanesan ha'u-nia kabun laran mós ema ko'a hotu ona, ha'u dehan opera tan, ida dehan opera boot. Depois hasai tan ida be omentum ne'e, mina sira-ne'e dehan hasai hotu. Ne'e tan beli to'o mai ha'u-nia fuan ona. Beli to'o mai ha'u-nia fuan, ha'u-nia aten sira-ne'e maka halo ha'u-nia fuan iha ne'e ne'e deteta dehan bubu ne'e. Bubu ne'e. Entaun tenke operasi ida boot demais. Maibé doutór sira-ne'e admira. Sira dehan, ó ne'e maka'as duni tanba foin maka segundu dia de'it ha'u tun ona, ha'u bele la'o ona. No, ha'u komesa ona la'o normál. Depois ita admira, ita dehan fasilidade ema nian ne'e. Iya. Kompara ho ita-nian, dook entre lalehan ho rai. Ne'e maka rekuperasaun mós bele mós tanba fasilidade di'ak. Entaun operasaun dala iha be, Timor dala ida. Timor dala ida. Iha Malaysia dala tolu ne'e. Ne'e dala haat. Dala Dala haat kedan. Dala haat. Mas ida kemo ne'e ne'e mak be? Kemo dala sia. Kemo dala sia kedan. Kemo dala sia. Ida-ne'e mak, agora operasaun ho kemo ne'e ne'e, ida ne'ebé maka ninia level todan ne'e ne'e? Entaun, kemo moras ne'e liu ka? Manlita, operasaun ne'e ladún moras, tanba saida moras mak ida primeiru ne'e, wainhira oba ai-moruk bius ne'e remata ona ne'e, ita sente moras duni. Ona. Maibé hotu tiha ne'e, komesa ona nia di'ak fali, ita sente ona katak di'ak. Kemo ne'e manlita, to'o agora de'it mós ha'u sei sente ninia efek ne'e iha ha'u. Ha'u-nia fuuk sira foin mak mis ne'e, ha'u mai ne'e botak. Agradese. Botak aat loos. Foin mak agora, ema dehan ai-moruk kemo ne'e tama nia hamate sélula hotu-hotu iha ita-nia isin-lolon. Ida di'ak ka ida aat hotu ba hotu kedas. No ha'u sente kemo ne'e paling terus. Terus liu. Ita han la di'ak. Ita muta dala ruma to'o kinur. Hahán tun ba sai kedas. Entaun ita tenke han hanesan buat moruk sira, ai-dila tahan sira. Maibé iha ema-nia rai ne'e ita atu buka ai-dila tahan iha ne'ebé? Loos duni. Ita atu han ne'e ita la hetan. Tanba nia husu ida-ne'e. Ita haree ba buat hotu-hotu, hahán hotu-hotu ne'e hanesan nakonu hotu sai tiha mai ona. Han ba hanesan buat ne'e metin hela ita-nia kakorok ne'e. Tolan la tun. Ida todan ne'e maka fulan ida kedas, molok ba ida kemo daruak ne'e, ai-moruk ne'e sei la'o nafatin iha ita-nia isin-lolon. La'o nafatin. Jadi ita hanesan dala ruma nia efek ne'e liu tiha semana ida mak foin mosu fali. Mosu fali ita foin muta. Foin mak sente kabun halai, kabun moras. Balu diretamente, balu diretamente. Balu, depende. Balu la hein to'o semana foin sente fali nia reasaun. Maibé manlita, husu ba kolega pasiente kankru sira hotu. Bele konkorda katak moras ne'e rasik ne'e ne'e, kuandu hetan naran ita ladún terus. Tanba nia dala ruma kuandu ita terus tiha, depois ita mate ona. Maibé prosesu hodi di'ak fali ne'e ne'e maka moras demais. Moras. Loos. Ya. Agora, depois de be irmã rekupera ou remisi tiha husi moras kankru ida-ne'e ninian. Ba agora daudaun ne'e ne'e, larangan ou jejún ne'ebé husi parte doutór fó ba iha be pasiente kankru ninian, ida de'it survivor ne'e ne'e, maka saida? Ya. Nia labele halo saida? Nia labele han saida? Ha'u dehan ba kolega sira hotu ne'ebé maka moras sira-ne'e, doutór la bandu ita atu la han, ida labele han, ida labele han, doutór dehan han de'it. Ida-ne'e mak wainhira ha'u fila mós ha'u dehan, doutór, ha'u bele han saida, saida mak ha'u labele han? Doutór dehan, makan saja. Yang penting jangan stres. Labele stres. Entaun, ninia be larangan ou ninia be bandu maka labele stres. Labele stres. Maibé manlita, ema bele dehan ita han de'it. Maibé ita maka hatene saida mak ita bele konsumu, saida mak lae. Ita hatene katak buat hotu-hotu ne'ebé midar ne'e belum tentu atu halo di'ak ba ita-nia isin. Bahasa ema dehan enak di mulut, hancur di hati. Betul. Ne'ebé dala ruma ita-nian ne'e kanten ne'e ne'e, dala ruma demais, haree ida-ne'e gosta hotu, bakso mai gosta, na'an mai gosta, hotu gosta. Loos, loos. Ita-nia matan boot liu ita-nia kabun. Tuir ami-nia amu ida, Amu Nelis dehan. Maibé ita maka tenke hatene sarin hahán saida mak ita bele han. Loos. Di'ak liu ba kolega sira ne'ebé maka hanesan moras sira-ne'e. Tanba ha'u-nia esperiénsia, Loos. hanesan ne'e. Han buat ne'ebé moruk ne'e barak. Ha'u bele iha Jakarta, iha Malaysia, ai-dila tahan bele la iha, mais ha'u haruka madre ho ema ne'ebé, alin ne'ebé maka akompaña ha'u dehan, imi rua buka iha ne'ebé de'it, imi-nia ai-dila hun ema atu kuda iha be pot, ka iha jardín, ka imi dehan sosa atu be dehan, lae, atu dehan sosa ida-ne'e osan boot mós la buat ida. Entaun, iha Jakarta ema tau ema-nia ai-dila, ami bá fokit hosi ninia hun to'o leten ne'e, ami hulan iha karong-karong mai ha'u fahe ba pasiente hotu-hotu, kolega pasiente sira-ne'e para ami han. Ha'u dehan han, labele ba gosta de midar-midar. Luar biasa. Mezmu ke be madre rasik, nia mós hanesan be pasiente, sai pasiente ba iha moras kankru ninian, maibé ninia domin sempre nia fahe. Domin ne'ebé nia hetan husi ninia kolega sira, husi família, no mós husi be irmán sira, nia fahe tutan fali ba iha kolega pasiente, hanesan ne'ebé terus. luta mós ba sira-nia. Kolega sira parese, kolega sira ne'ebé mak moras hamutuk ho ha'u iha Malaysia mós, iha Jakarta mós, akompaña hela live streaming ne'e. Iha Malaysia ha'u bá ne'e sira la hatene saida mak Idila Tahan ne'e. Amu Dune rasik, Amu Bere ne'e la hatene ha'u-nia Idila Tahan. Nah, la hatene ha'u-nia Idila Tahan. Ha'u bá haruka dana Idila Tahan, enxe ninia bee, Idila Tahan nia bee ne'e iha masa-masa fahe ba sira. Hemu. Ami han. Hemu. Ha'u obriga han. Aduh, depois be, nia tahan ami aluga tiha be apartamentu ida, ida-ne'e ba ami bá te'in buat sira ami gosta, moruk-moruk sira-ne'e para ami han. Azim, ita ko'alia kona-ba be, tanba ohin irmã husi inísiu mós be mensiona uitoan grupu husi be sesama pasiente. Ya. Ne'e tama iha grupu saida, depois oinsá husi doutór ninia akompañamentu, monitoring ita-boot sira. Grupu hanesan ne'e. Grupu sesama pasiente kanker ne'e ne'e. Iha ka lae iha grupu ida ba imi ita-boot sira? Iha Malaysia ne'e ami la iha, tanba uluk iha Jakarta iha, tanba iha Adidu. Adidu Saúde iha Jakarta iha. Iha Malaysia, Adidu Saúde ne'e la iha, asistente saúde mós la iha. Jadi ita sente uitoan katak iha Jakarta ne'e secara finansial dijamin. No mós akompañamentu hosi Adidu sira, parte be asistente saúde sira iha. Maibé bá to'o Malaysia, kuandu bá matan tomak, ita la hatene atu halo saida. Tanba ema la iha atu akompaña ita. Ida-ne'e maka ita labele halo grupu ne'e. Maibé Jakarta iha grupu be, ema moras pasiente sira-nian ne'e. Sin. Iha, atu fó informasaun ba malu, kolega foun ne'ebé maka atu mai, ita ne'ebé maka tuan ajuda hodi orienta malu, nia la hatene ospitál ita bele lori. Maibé Malaysia nian ne'e la iha, bá mak ita foin buka malu, sé mak timoroan iha ne'e. Dala ruma timoroan barak bá ne'e, la hatene oinsá nia bele halo tratamentu. Tanba ne'e maka hanesan iha ne'e mós ha'u-nia sujestaun ida. Tanba ida-ne'e sai hanesan sujestaun ne'ebé ami fó ona, bainhira parte governu bá halo vizita iha be Malaysia. Husi pasiente hotu-hotu husu mak ida-ne'e, karik bele iha Adidu Saúde ida, iha ospitál sira ne'ebé maka aloka ita-nia pasiente timoroan sira bá ne'e, atu bele halo asisténsia, akompañamentu ba sira. Ya. Tanba la'ós hotu-hotu iha ona esperiénsia sai ba rai-liur. Balu primeira vez nia foin sa'e aviaun ba rai-liur. Nia la hatene oinsá toba ne'ebá, atu Grab, ema nian hotu-hotu sistema online. Uitoan kuandu la iha ema atu akompaña ita, ita bele susar uitoan. Ita stress aumenta, moras haka'as ita tan. Loos, satan iha ema nia rai, ya. Só ke mai husi grupu sira ami bá ne'e, Manlita, ba husi hanesan kontaktu pesoál ne'ebé ami hetan ba malu. Lubuk ida ne'ebé maka mate. Triste ko'alia ida-ne'e tanba husi ne'ebá mai tiha to'o Timor mate. Foin daudaun ki'ikoan oan ida ne'ebé maka amputasi. Amputasi liman. Depois mate. Depois kolega iha Kuluhun, iha Bebonuk. Fila di'ak, maibé depois la hatene tansá, maibé ne'e maka dala ruma ha'u dehan sira keta halo, ha'u mós tama iha lista ida-ne'e. Atu tama lista ida-ne'e ninian, lo tama lista ida-ne'e ninian, buat hotu-hotu, mate ne'e mistériu. Mistériu Maromak ninian. Maibé importante liu maka agradese. Tanba atu ita moris, atu ita mate, Maromak planu hotu tiha ona. Liuhusi dalan moras saida, ida-ne'e mak ita la hatene. Tanba ne'e mak dehan mistériu Maromak ninian. I balun lakohi mate loos, mas ikus mai, Maromak lae, ó-nia tempu ona, ó tenke mai ba ha'u ona. I balu berserah tiha ona, rende tiha ona, mas ikus mai Maromak dehan lae, ó-nia obra seidauk hotu. Ó tenke kontinua. Ha'u kura fali ó, kontinua fali obra ne'e. Tanba hodi fó onra glória ba Maromak. Loos. Loos ka lae, konkorda ka lae ida-ne'e? Konkorda, konkorda. Oke, aleinde hahán, iha ka lae anjuran ou doutór haruka tenke pasiente survivor kankru tenke halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'e. Ezemplu hanesan ezersísiu fíziku ruma karik. Sira fó. Iha ka lae hanesan? Doutór fó, loron ida ita tenke halo ezersísiu fíziku ne'e 30 minutos, menus liu 30 minutos, mais liu ida-ne'e di'ak liu. Di'ak liu. Ne'e lor-loron. Depois, sira mós fó karak, hatete katak ita presiza halo mós momentu silénsiu, ita ko'alia iha ami vida relijioza, nai-lulik sira, ami dehan kontemplasaun. Ne'e mak aplika be horisehik ne'e karik. Sin. Bainhira workshop ba jornalista sira, ne'e hanesan reflesaun ida ne'ebé maka. Loos, furak. Ita presiza hakmatek ho ita-nia an, foti minutu hira de'it, tuur hakmatek de'it mós di'ak ona. Loos duni, ida-ne'e importante tanba bainhira madre be lori tiha matéria ida-ne'e, halo tiha be reflesaun, momentu silénsiu, bainhira tama tiha fali ho be liafuan, semacam poezia ne'e, ne'e. Ha'u halo reflesaun. Loos duni durante ne'e ita mak be sibuk liu, okupadu liu ho be vida moris isin-lolon ninian de'it. Mas ita nunka halo reflesaun. Tanbasá ha'u moris iha mundu ida-ne'e? Tanbasá mak ha'u tenke be servisu? Perguntas ezistensiais sira. Tanbasá mak ha'u tenke mate? Loos duni. No, mana Lita, ne'e nia resposta la iha. Sin. Ha'u resposta ne'e mak ita hakmatek de'it, katak moris ne'e iha nia hun ida, ho nia rohan ida mak Maromak. Loos. Ita atu jagoan to'o ne'ebé, mana Lita? La iha ida mak jagoan. Loron ida ita rende. Loos. Iha ida Kriadór nia futar oin, hotu-hotu rende. Loos. Konkorda ida-ne'e ne'e. Sin. Tips kemoterapia. Ya. Ba pasiente sira ne'ebé ho moras hanesan, atu sira labele ta'uk hasoru be kemoterapia. Maksud. Ha'u hato'o ba kolega sira, ita ne'e sai nu'udar vensedora tiha ona. Vensedór, vensedora. Hahú husi amá nia knotak, ita sai ona ema vensedór. Loos. Vensedora, tanba ita moris. Loos. Ne'ebé luta hasoru kanker ne'e, ha'u hanoin buat ki'ikoan. Buat ki'ikoan ida, só presiza tips ida mak ne'e. Reza. Tau iha ita-nia an katak Maromak terus hamutuk hela ho ita. Nia iha hela. Nia sei la fó todan ou susar ba ita, liu ita-nia kapasidade hodi suporta ou tahan todan ne'e, terus ne'e. Tips seluk mak ne'e, entuziazmu. Iha vontade atu moris. Ita tenke iha ita-nia fuan laran katak ha'u tenke moris. Ha'u mate karik mós, loron ida ha'u mate karik mós, la'ós ho kanker. Maibé ho dalan seluk. Labele kanker. Tanba kanker ne'e moras ne'ebé aat ona. Amen. Ya. Depois tips seluk mak ne'e. Labele sai inimigu kanker nian. Koko atu halo belun ho kanker. Ha'u-nia liafuan balu iha Facebook ne'ebé maka kolega barak share. Ha'u dehan, bainhira ha'u anggap kanker ha'u-nia inimigu, nia duni tuir ha'u hela de'it. Entaun liafuan foun mai ha'u ida-ne'e. Maibé di'ak liu halo nia sai belun, halo belun halo ho nia para nia neineik-neineik nia sesa an. Kuandu ha'u koñese ona ninia frakeza, nia mak sesa an ona. Ha'u maka sei metin, tanba ha'u luta ho ha'u-nia Maromak, nia luta mesak hela. Loos, konkorda. Kanker luta mesak hela, mas ha'u-nia Maromak iha. Loos. Tips seluk mak ne'e. Sente katak ita ini dikasihi. Ita ne'e ema ne'ebé amadu, amada. Satu, dua, tiga, kok, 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 tes mic, satu. Oh, halo, tes, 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 ita ne'e iha tempu moras nia laran. Tempu moras ne'e kolega sira, dala ruma ne'e ai-fuan ne'ebé ita nunka han mós ema sosa lori mai. Loos, loos. Kolega ne'ebé ita nunka hasoru iha ita-nia moris, rona ita moras nia hakbesik mai. Ita-nia família ne'ebé maka preokupa ho nia servisu iha tempu moras, nia besik mai ita. Loos. Tanba hotu-hotu ta'uk atu lakon ita. Loos. Tanba ne'e tenke sente ita-nia an katak ita ne'e ema hadomi ita. Ema hadomi, loos. Ida-ne'e sai hanesan tips ida atu ita bele moris. Depois ita mós sente katak ita-nia misaun seidauk remata. Ita Maromak fó hela misaun boot ida ba ita atu hala'o iha mundu, no misaun ne'e tenke iha ninia rohan. No kanker labele hakotu ita-nia vida, tanba misaun ne'e seidauk kompleta. Loos. Ha'u hanoin ida-ne'e tips. Loos, maibé ha'u hakarak be pergunta ida tan, rua tan karik. Hato'o mós mensajen. Ha'u hakarak husu de'it reasaun irmã nian bainhira doutór dehan ita di'ak ona. Cek, cek. Mana Lita, ha'u momentu ne'ebá tuir loos ne'e iha kemo daruak ne'e iha sinál ona katak kemo ba dala ualu. Dala ualu. Ha'u sente katak ha'u ne'e, ha'u fila ona. Tanba ida mak ne'e, ha'u hakarak hasoru Amu Papa. Tanba selisih de'it loron to'o Amu Papa, hanesan ami hasoru malu iha dalan tan, natoon vizita mai ne'e. Sin, ha'u tenke toba iha Bali ne'ebá, tanba liu tiha mak ha'u bele tama Timor. Tanba aviaun la halai ona. Ha'u dehan, ha'u husu ba doutór, ha'u dehan doutór, ha'u kemo de'it ona ba. Semana ida ha'u kemo de'it ona, ha'u prontu, ha'u dehan ba doutór, ha'u di'ak hela ne'e, ha'u dehan ba doutór to. Doutór dehan labele. Ó sente di'ak hela maibé prosesu ne'e ne'e, ai-moruk la'o hela ho nia isin. Entaun loron ha'u obriga hela doutór. Doutór tanba ha'u buka razaun, ha'u kemo ona, ha'u bele fila Timor ona. Ha'u-nia semangat ne'e luar biasa atu fila ne'e. Maibé ida mós, deskulpa, ida mós, bala semangat luar biasa, maibé mós, diabu mós lakohi be la hakmatek. La hakmatek. La hakmatek. Halo ita, tanba temi. Obriga, obriga doutór, obriga, tenke fila ona. Loos. Tanba mana Lita, ita-nia rai ne'e bele kiak oan. Fila mai buat baibain hela. Mas ita-nia kerinduan atu fila ne'e. Ó bele bá iha nasaun ida be ema nia andar sa'e avansadu. Hola lehan ba. Maibé rindu ba ita-nia moris fatin ne'e sempre iha. Klaru. Ba ema sira ne'ebé ita hadomi, ema sira ne'ebé mak besik ba ita. Maske depois mai dala ruma iha ita hirus malu uitoan, ne'e normál. Ne'e normál, maibé rindu ne'e terlalu luar biasa. Betul. Ne'ebé sura foin mak naran sá ne'e, ha'u-nia sasán iha kofer laran ne'e, ha'u arruma hotu tiha ona. Atu fila mai Timor. Ha'u telefone ona ha'u-nia madre sira. Dehan katak ha'u bá mai aeroportu lori ke, be, kaus be, amu papa nian ida mai ha'u sura iha aeroportu. Depois? Mana Lita, ha'u to'o iha aeroportu. Ha'u to'o iha ne'e, ha'u-nia madre sira hotu bá. Mana Lita, matan-been mak espresa buat hotu. Sira-nia tanis ho ha'u-nia be. Matan-been, la'ós matan-been triste nian. Maibé haksolok. Matan-been haksolok nian. Tanba ha'u sai vensedora. Pemenang husi kanker. Iya. No, hanesan ohin ha'u dehan, kolega husi Miramar Blok ne'e, mana Abuk, manda, nia hela Austrália, manda ninia ema sira bá ho ai-funan boot, bá hodi simu ha'u, seluk lori tais, bá hodi kaer, madre sira bá, depois lori diretora de kultura dehan, tenke lori tais sira hodi kous fali, ha'u fila bá Atabae, kolega sira iha grupu ne'ebé maka ha'u akompaña, Vivat. Sira ne'e lori tais bá hodi kous fila, ema dehan kele fali. Maibé ida-ne'e domin ida-ne'e, ida-ne'e hanesan domin ne'ebé maka ha'u simu. Ne'e mana Lita, ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u-nia mate sei dook. Amen, amen, amen. Wainhira ha'u tun husi aeroportu, sinál sira ne'ebé ha'u simu husi ha'u-nia madre sira, kolega sira, bá to'o tan iha be fatin misaun, sarani sira Atabae ne'ebé hadomi tebes. Tinan 11 ha'u servisu iha Atabae. Wow. Até agora? Até agora. Entaun, hanesan ho sarani sira-ne'e ha'u sente katak husi Atabae nia rohan ba to'o rohan ha'u perkorre hotu ona. Família boot iha ne'ebá tiha ona. Entaun, sira-nia domin ne'ebé maka boot ne'e. Ha'u sente katak ha'u la mate ona. Loos. Diferente kuandu ita fila mai ita hela izoladu. Ita mesak-mesak. Hanoin barak. Diabu mós la hakmatek. Loos. Ya, ha'u konkorda ona. Entaun haksolok, bainhira doutór dehan, irmã, ita haksolok demais. Di'ak ona. Bele fila ona. Tempu ne'ebá dehan sei hein fali tiket husi governu. Ha'u dehan ba ha'u-nia madre sira. Ha'u dehan madre sira, imi sosa de'it tiket ha'u fila ona, depois maka governu atu fó, fó la, fó to'o ona ba, basta ha'u fila ona. Rindu pulang kampung. Rindu pulang, rindu atu fila lalais ne'e. Loos. Depois be, husi be, kolega husi Miramar ne'e, mana Maria Abu ke maun tui mesti, madre, lalika bá sibuk ona ida tiket ne'e, gampang hela, madre basta dehan doutór dehan sai ona agora kedas ami haruka madre sai ona mai. Ema fuik, ema leet ida he, la'ós família raan. Iya. Maibé tan de'it hala'o misaun hamutuk. Entaun, hanesan, to'o ikus sai tiha família. Iya, agradese. Molok tama pergunta ikus nian be, ha'u agradese i bainhira kuandu ita di'ak, Maromak haruka ema di'ak mai hakbesik ita. Istilah Indonesia ema dehan nune'e, orang baik pasti dikelilingi oleh orang-orang yang baik pula. Sin. Iya, mensajen ikus ba iha, ou mensajen ikus ou pesan penting, mensajen prinsipál, importante, ne'ebé madre hakarak husik hela ba iha ita ninia maluk sira ne'ebé daudaun ne'e luta hela, hasoru moras ne'ebé sira afeta, liuliu ba moras kankru ninian, tantu kankru ováriu, kankru susu, no kankru saida tan, moras saida de'it mak sira enfrenta daudaun ne'e luta hela. Mensajen importante ba sira, hodi bele fó korajen ba sira, katak ita nafatin halo ida-ne'e. Mensajen hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, kolega sira, keta ta'uk. Tanba ita iha Maromak. reza. Tanba ita-nia kbiit maka orasaun. Kanker halo ita fraku tiha ona, ita tenke buka fali kbiit ida ne'ebé mak ita hetan de'it liuhusi Maromak. Mensajen seluk maka hakmatek uitoan hodi sente katak ita ne'e ema domi-na'in sira hafutar hale'u hela ita. Jadi, agradese ba oportunidade hotu-hotu, momentu hotu-hotu ne'ebé maka ita koko. Depois seluk fali ida ikus, mungkin ida ikus ne'e importante liu hotu-hotu maka saran an. Bainhira ita sente katak buat hotu-hotu la iha ona. Entaun saran an ona. Na'i, atu foti ha'u momentu ne'e mós ha'u prontu. Orsida mós ha'u prontu. Aban mós ha'u prontu. Se karik Ita-Boot sei presiza ha'u ba tempu naruk mós, atan ha'u mak ne'e. Hanesan na'in-feto ne'ebé dehan, Na'i, atan ha'u mak ne'e, halo tuir Ita-Boot nia hakarak. Saran an ne'e importante. Jesus saran an beibeik, loroloron, iha Eukaristia, iha Misa Santa, iha altár lulik. Nia konvida nafatin ita sira kbiit-laek tiha ona ne'e, ita sira fraku tiha ona, ita sira moras todan tiha ona ne'e, loroloron nia konvida ita ba atu nafatin habosu an iha ai-han klamar nian ne'e. Iha ne'ebá mak ita saran an dala ida tan. Na'i, ha'u la soi, Ita-Boot hitan mai ha'u horik-fatin. Maibé dehan de'it liafuan ida, ha'u sei hetan maksoin. Ha'u sei di'ak fali. Dehan de'it liafuan oan ida. Ha'u ne'e ida-ne'e podér ne'e, podér ida, kbiit ida, hosi orasaun nian. Obrigada, mana Lita. Obrigada. Husi inísiu ita-nia konversa, emosaun uitoan, hamnasa uitoan, haksolok, maibé labele be triste barak liu. Agora ne'e ita haksolok mak barak liu. Ita haksolok tanba saida? Tanba ita-nia Maromak. Di'ak, mana Lita, ida, mungkin ida ikus mós mensajen ba kolega sira. Labele entrega an ba moras ne'e. Tenke ativu nafatin iha buat hirak ne'ebé ita, atividade ne'ebé ita gosta halo. Ita gosta halo. Por ezemplu, ha'u gosta múzika. Entaun, loroloron ha'u foti tempu atu bele hala'o buat ne'ebé maka ha'u gosta liu ne'e. Gosta liu. Ita tenke sai ema ativu nafatin, tanba ita hetan ona moris. Ita ne'e ema dehan mate moris, ema bolu ita títulu mate moris. Jadi, ida mate ne'e lakon ona, ida moris ne'e iha aktif. Servisu, atu ita ne'e bele kosar nafatin, ita ne'e bele fila fali, tanba hanoin memória pozitivu, eh? Tanba hanoin pozitivu, tanba ida fali mós ita lost, ita-nia memória ne'e lakon ona. Ita ne'e hanesan la'ós lakon totál, Alzheimer lae. Nia hanesan mosu mai maibé nia loading ne'e mak kleur. Loos. Nah, tanba ne'e efek husi be lola, ai-moruk. Loading lama. Lola. Loading lama. Ai-moruk sira. Ai-moruk sira, entaun, iya. Ho vida ativu, hanesan tein karik ita tein halo hanesan hanoin fila fali tein hanesan la'ós tein ida baibain nian. Halo fali hanesan kreativu diferente uitoan, ai-farina karik ba koer uitoan, halo fali dosi ruma. Atu ne'e treinu fila fali ita-nia an, ita-nia kreatividade, atu treinu fila ita-nia memória sira. Nune'e menjalankan hidup tapi bukan yang biasa-biasa. Yang luar biasa yang itu beda, yang beda dari yang fali. Tapi ya, ida ne'ebé ita gosta loos ne'e. Jadi ida-ne'e rekuperasaun ida. Mana Lita, ha'u hanoin dehan ha'u ne'e la moras kanker ida. Ha'u foin mai maibé ha'u sente tanba ha'u mai ativu kedas. Mai madre sira bandu ha'u, labele lori kareta. Tenke toba. Tenke ba ida-ne'e. Ha'u dehan toba lae, labele. Ha'u dehan lae. Ha'u tenke servisu. Mai ha'u nafatin. Atu bá tun Dili lori kareta nafatin. Bele iha Dili mós atende ona, ema telefone dehan atividade iha ne'ebé, ha'u bá tiha ona. Foin to'o mai ne'e mana Lita, ha'u bá to'o iha Ramelau-Hun, ami-nia knua iha Letefoho ne'ebá, bá tan to'o iha 43 ne'ebé Ramelau udik liután. Foin daudaun bá fó seminár ho avó Dudu sira iha Hatulia ne'ebá, mas la'ós iha Hatulia vila. Bá tan iha Hatulia be. Fó ho Manolete ne'ebá, depois mai fali iha Dili laran ne'e, mai fali to'o iha be. Ikus maka jornalista sira-nian ne'e. Ha'u sente viajen hela de'it ne'e. Viajen hela de'it, ha'u la tuur. Entaun ha'u sente, no planu tan atu bá Oekusi. Ha'u sente vida ida ativu ne'e halo ita rekupera. Iya. Ida mós tanba Espíritu Santu halo nia servisu. Loos. Ba iha irmã nia moris. Irmã nia be rekuperasaun ida-ne'e, ne'e mós tanba Maromak ninia grasa, milagre Maromak ninia, tanba Maromak hatene katak ha'u-nia oan-feto ne'e, nia ativu demais, serve ha'u. Serve, iya, serve ha'u. Serve Maromak maka saida? Liuhusi atividades hotu ne'ebé loroloron ita hala'o. I ema balun la konsiente katak, ha'u serve Maromak iha ne'ebé, ó mak loroloron be. Reza, reza. Reza, reza de'it, mas ó la halo buat ida. Ita bele reza, maibé ita mós tenke halo asaun. Halo asaun ruma. Halo asaun. Bainhira kuandu ba hanesan ohin madre dehan, bá fó retiru, bá vizita ema be, ema moras ema moras sira. Nah, ha'u iha planu, Manlita, ha'u iha planu dehan karik sei iha biban, ha'u halo planu atu fulan ida dala ida, halibur hanesan halo programa ida, halibur ha'u-nia kolega sira ne'ebé moras hanesan ho ha'u. Ami reza hamutuk, ami halo reflesaun hamutuk, ami bele fó korajen ba malu, ami bele te'in hahán ruma ne'ebé ami gosta, share ba malu, hanesan ne'e. Mas imi-nia grupu iha to? Ne'e maka agora ha'u-nia planu, grupu ne'e iha, grupu koñese malu hela. Ami bele kontaktu malu hanesan foti kapela ruma ka iha ami-nia konventu, iha Sabraka laran ka. Ami bele halo buat ruma. Espera katak be saida maka irmã ninia planu, ideia bele realiza, hodi bele be enkoraja, hodi bele ativa, reativa sesama, ou ita bele dehan, orang-orang terpanggil. Ya, orang-orang terpanggil, orang-orang yang dikasih untuk menderita untuk bersama menderita Yesus. Bersama Yesus dan menang bersama Yesus pula. Menang bersama Yesus, ya. Ya. Entaun irmã, dala ida tan obrigada wa'in ba partilla esperiénsia oinsá maka bele be sai husi situasaun ida ne'ebé mais difisil, mais todan, i terus, matan-been, ta'uk, maibé ikus mai, Maromak lori manán duni, ikus mai, Madre Grasa sai vensedór hamutuk ho Jesus Kristu. Amen. Obrigada, fó glória ba Maromak. Amen. Obrigada barak, Mana Lita, ba oportunidade. No mós obrigada barak ba telespetadores sira ne'ebé maka iha pasiénsia hodi rona ha'u to'o minutu ida-ne'e. Obrigada, irmã. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia irmã, hanesan mós survivor ba iha moras kankru ninian. I hanesan ita-boot sira akompaña tiha ona katak, ita labele sai inimigu ba moras ne'ebé ita sente. I ohin irmã dehan katak, labele sai inimigu ba iha kankru. Maibé sai belun ba kankru, tanba bainhira ita sai belun ba nia, nia rasik maka neineik-neineik sees husi ita, ne'e tanba saida, tanba Maromak nia Espíritu iha ita, Espíritu ne'ebé boot, Espíritu ne'ebé poderozu, i diabu, moras, la iha kbiit, la iha podér. Tanba ida-ne'e, nafatin fiar metin ba Maromak, fiar ita-nia Jesus Kristu, tanba moras hotu-hotu, situasaun hotu-hotu ne'ebé ita enfrenta iha moris ida-ne'e, i la'ós akontese nune'e de'it, maibé tanba Maromak iha planu ba ita ida-idak nia moris. Fiar metin ba Maromak, no nafatin agradese ba Maromak, no tenke sai ema ne'ebé manán-dór ninian. Hamutuk ho ha'u, Lita Zibelita, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o agradese wa'in.